Akas timan ti linaon ti surat ni Kevin. Sagudayan nga ti surat ni Kevin. Dear Cousin. Ado ti magibaga nga nasing petak nga asawa ken ama. Siguro at padpadata kasin yung. Kita nugutek na maigidyatak kadangiti taduma. Kadangiti kaaduan kung nakmalaingin nga kaskanya kadan asawa na dan pamilya na. Jack bisyo ti aginom iti arak ken agsigarilyo. Agsugal ken kangrunaan ti amin ket sa anak ka chikboy. Duan ti anak mi ken ni Sharon nga asawak. 5 ti tawen ti naudi, 8 ti tawen ti inauna. Agububra kiti maysa nga call center. Dito'y Pangasinan. Dinto ta ni Sharon ket adamit iti online business na. Online selling. Nasing petak akaskeng ka kasin yung ada na isa ripping nga words. Ulitek kasin yung nasing petak akaskeng ka. Agam ti makadakes, adamay sa abalasa nga mang sulsulisog kanyak. Iso ni Juela. Ni Juela nga nabiit pa idi nga kabarbaro iso na idi nga call center agent iti kumpanya nga pagpapaayak na siyak ket mang tetrain kadagiti baro nga agents. Siyak mismo tinang train ken kuana. Ngem sibo di pandemic ket may isa iso na kadigiti naikat iti trabaho iti nagkisay da empleyado ti kumpanya mi. Angem naala naman ti contact number ko. Ag friends kami met iti Facebook. Ket kanayon nakmeten nga teteksan ken tawtawagan. Ura idi awan isunan iti kumpanya mi. Ket rugig man nga isalaysay ti amin iti maysa nga rabii ket talaga ka di nga saan ka nga umay makidungaw Kevin, honey? Adanas ken nga ikamakam ko. Wenang day off mo ita. Wenang madatrabaho kay niya hawit ko. Urita mabayag mo't pa yung agtabon ti bangkay ni Abir at Harold, honey. Mawatan lang katamot ni kabagis mo. Ni Ipag-Helen nga asawa na. Ala sige nga Rod. Angin, daddy. Oh, Jessica, anak. Maikapis ka nga Rod, daddy. Makibinggo kami kada mami. Kit makiinipis ka ko mamit daddy. Tana po utam ka din nga makitiinipis anak ko. Jakpea mo deta baraha. Nasingpit ni daddy yo. Kit pakiandi kay laeng met daddy. Saan nakapilitin anak ko? When Jessica, saan mo nga pilitin ni daddy? When saan? Kit makidanggay kalat nga uminumin kadigiti agiinom na ko daddy. Nakarkaro manin ati inom anak ko. Nasingpit ni daddy yo. Jakto pulos uminom iti arak anak ko. Kit di mo ka di malagip anak nga. Gapo iti arak ket natay ni uncle mo nga Harold. Nabartek nga nagmotor. Iso nga na disgrasya ket natay. Amo ko no aping agbati ni daddy mami. Anya ko anya gapo. Adda siguro orayan na nga tawag jay chicks na. Oy, tilad na ngay magbagam nga ubing. Ubigan ka, Cheska, amog dagitan. May katiman ta. Saan mo nga ang tanta anak mo, honey? Mang sutil laeng, met. Madiday ta nga pang sutil na kanyak. Amo naman nga wanti chicks ko. Sorry, daddy, Amo mimet nga nasingpet ka. Iso nga rin nga, you are the best daddy in the world, daddy. I love you, daddy. Peace. Ala. In kami nga ruden, kit na mabiit kami laeng sadyay, saan ba't nga mabalin nga agpuyat di kiti ubing. In kami lang makiandi nga ibiit. Anya nga rod, mabati ka dito eh. Sige. Baka muwaklatan dito yan. Gananad kayo sige. Bye, daddy. Bye, Cheska. Ingat. Happy watching. Hello, begin ni G. Quijote, ni Kati G. Ligen. Ken J. Lord Nolasco, kablawan namin di bakit na ngagding-ding di programa tayo ni Jupiter Sabio. Ayan, hello. Happy watching. Hello, Kasin Chita.
Ni Howard Garcia, ni Manong ODN Manang Emma Pascual, Uncle Rogelio Boy, Uncle Auntie Delia Baldonado, ni Manong Andy and Manang Len Lacar, ni Manong Wilson and Manang Maida Megawiran, kastameten kada Manong Bernard and Manang Lilia Bonus. Hello pay, kadigiti taga Honokaa, ni Mami Erlyn da Asuncion, ken from Honokaa nga nakabakasyon na tadtoy Pilipinas, da Manong Albert and Manang Soledad Nilyo nga agkikita kami tumanen into no bigat ijay La Union. Sutil da ijay nga ubing. Kaslam muna nga dano ko mang tawtawag kanya nga babae. Agim jak to kayat nga tutupan da ijay nga Joella. Amok ti dagas nga ibunga ti amin, numan tutupak isuna. Naskin nga ilipas ko dati ubrak dito balay. Di ka tato nga maubra di opisinan. Bagkat di tawan di kiti ubing, tawan istorbo. Ay, biyag ka. Daw mauawag. Speaking of the devil, ni Joella man hindi tumawag. Yung baglakit din ta nakapanaw hindi kita agiina. Anya nga tamanin ayat ibagana. Sulisugan na nga tamanin dahito yung babae. Diyos ko, nakulit dahito yung babae. Alan kayat ka lang aramanan, Sir Kevin. Isungot please. Uray no bang sa lang harabi Binasaan ka talo nga oras laeng. Ang imjak nor kayat kunakmut king ka, Joella. Saan na mabalin? Nagpaidam kami ten, Sir Kevin. Sumapol ka laeng dito sa bali. Saan na siyak? Saan na siyak ti sulsulisugin makasta? Anya nga min tinakitam kanyak, tas api nga siyak ti sulsulisugin makasta. Ha, Joella? Kit ipatpatig ka nga ron, Sir Kevin. Kit tilaing kayat kumit kit maadaan na kiti padas. Nga mapadasak kumamit ten. Kit siyempre, no asin ti ipatpatig ko agad iso ti pangipaayak ti amin ko. Talnaan na kon. Virginak pay laeng, Sir Kevin. Kit tapno mamati ka nga virginak pay laeng. Kit padasin ta Padasin nak. Aramanan nak. One time laeng met, Sir Kevin. Baka di nak tumalipatan numaalam ti kinabirhen kon. Amon ka di nga bayat ngagsarsarita tayo ti cellphone, Sir Kevin, kat aprusak ti kinababaik. Ay, kasla agpapauyupay kit din, ta di mo metlapat ganon ti kid daw na. Agluwa pa yun bayat nga aprusak. Alang aminin Sir Kevin, one night metlaing kunakmit. Anya, game ka? Saan ka nga kahit kunakmit? Nagtangkin ti ulo mo talaga, Joella. Napintasak met ti kunak. Isungar nga iti-train na kanayon ka nga matiliwan nga kumikita kanyak, Sir Kevin. Oy, saan ka nga aglibak? Sakit perperengin ti puon ti barukong kunok ko, sir. Ay, si Kamet latinag ko na nga napintasak, di ngamin. Jack Polos malipatan day di pa nang ibagam kanyak nga napintasak, Sir Kevin. Kat nakadado dagiti lalaki nga agduyos iti kinapintas ko, ngayon sikati kayat ko. Iso nga, naggasat ka kit di Sir Kevin. Uray no anya ti bagbagam, Joella, talaga nga Jack kayat. Amom laur nga da pamilyahon, amom nga da asawa kon. Napaidam kami tunay. Paigsangit ka beten. Maminsan laing kunakmet. Ure no saan nga maulit. Naragsakag to namatay no maramanang kalaing. Ay, sikati mang tagikwa kanyak. Katuri matayag dugkon. Kahit ko lang magkasikati mang disvirgin kanyak, Sir Kevin. Di mo lang ka din mapagandikid daw, tinandandanin matayakas kanyak. Joella, anya nga dandanin matay nga ibagbagam. Kaya saan ka nga agsangin ka kasta? Nagdamdrama ka laing, di nakmaallo ko iti kasta nga panagsangit mo. Kaya iti kasta nga ibagbagam nga dandanikan matay. Style mo, bulok. Kasano kung mga mamatyak, nakapinpintas ka, nakasalsalunat ka. At ako mga na ka na nga sakit mo? Alang aminin, rin naman minsan laing, please, Sir Kevin. Alang please. Parang Kevin, ag-half day ka di. Adala importante nga papanak into no madamdama pare. Importante nga papanak. Itaman pa Ay, mapatangak ka di pare.
Adda ka di metlaing nga nakasulisog king ka. Anya, tila bagbagam. Naglaingin dahil nga babae na nasulisog naman itikas king ka, nga may nga santo. Tila bagbagam pare. Sa anak nga kasking ka, sa anak nga kaskada kayo. Ngata. Samon nga yulbod pa'y pare. Maawatan da ka. Ket good luck pare Kevin ah. Ken welcome to the club pare. Uray siya kasin yung ket kasladyak mamati nga nagbalay giday nga juwela nga nang sulisog kanyak. Talaga nga nakulit ken tirik na. Ket naalukoy na natlaing tirik na. Iti kid daw na. Nga padasin na kano. Padasin na kano. Siyak kanot pangipaayan na ti kinabirhen na. Diyak libaken kasin yung tauak. Lalaki ak. Adamet gartem ken panagduyos tiriknak nang runa no arapaapek ti lasbang ken kinapusaksak nga ikutan ni Joella. Ubing nga amang imiti asawak. Ket kasla masayangan nak ngudyak tutupan ni Suna kasin yung amang ano ibaw ingnat sa bali. Ket baka agbabawi akto ko nak. Manmanulaing ti kaswing nga gundaway nga adda babae nga sumismon ti umasideg. Kasla di ko natin nga palay na mismo ang lumalapit sa manok. Nagsinarak kami nga rod kay ni Joella kasin yung ket simrek kami itimay sa asiled, itimay sa amotel. Ket wow. Makasulisog ka nga talaga, Joella. Sir Edwin? Ay, Sir Edwin, Sir Kevin, kunak ko ma. Sorry. Take two. Wow. Makasulisog ka nga talaga, Joella. Sir Kevin, mabiit laing. Ha? Maglugluko ka di? Ha? At data dito unig ti silid ti motel. Pinagustuha kon ti kayat mo. No labsak ti agsao ket na ikursong akon iti impyerno kada ito yung inaramid ko. Uri no awang piti napasamak ka data. Di mo kunain nga nagbabawi kan, Joella. Wano nagbalo ti panunot mo? Agnerpyosak metten, Sir Kevin. Anya? Kuang amin. Ada ngamin phobia kun ta. Namindo ang aminin nga ada ng panggip kanyak nga ada ng haras kanyak. Anya? Style mo bulok. Deta ka manan, Joella. Sa anak man ngay kaskas na? Sa anak kagang angaw, sir. Idi 14 pala titawen ko. Panggip nak nga ripen dito stepfather ko. Nga day tamit tiga po na no api nga nagbuti nga nakinobyo. Ha? Nangruna ka dagiti lalaki nga mahilig. Nga kasla tilaing bagik ti tartari gagayan da. Ken may kaduha idi agbasa kiti kolehyo. Pinanggip nakmet nga rames sentimay sang instructor ko. Saan mit kidi nga rames Ako na nga. Nangato ka no ti grades ko nga ited na no. No laing umanugot kiti kayat na nga mapasama. Kit gaputa kayat ko nga sa lakniban ti kinababae ka kit saan ka. Kit gaputa sa limit matak ti da. Ayaw ko, Sir Kevin. Kit pati siya pagarup mo nga rapin ka, ramasin ka. Saan matakas na, sir? Ang malagip ko lang, hindi napalabas, isong agnerbyusak. Kas lang, dahil nga napalabas, kit iso ti saan nga mamagtal na kanyak, Sir Kevin. Nagpukaw-pukaw ti signal. Ay, anya nga sitwasyon? No, kastoy nga sitwasyon. Anya nga tiket mong itang nga mapasamak, Joella. Si Marikta iti dahito nga silid ti motel. Nga agsarita talaeng? Nga awan ti mapasamak? Kunak man lalo kayat mo ti maadani ti padas. Kunak man lalo kayat nakaramanan. Nakayat mo nga siyak ti mang disvirgin keng ka. Nga siyak ti napilim. Ta siyak ti ipatpateg mo itilikudan nga adan asawak. Agpaiso nga ipatpateg ka unay-unay, Sir Kevin. Mariknak ka talaga dahita. Ita lang nga makarikna akiti ayat. Kat ingked din ko nga si kati pangisaguta kiti kinabirhen ko. Kit pwes karugyan tangarudin akit ni. Magmag na ti oras. Laglagi pa matalong nga oras lang tinaited ka datan, Joella.
Angin, agri ka, mabiit laing. Oh my God, dito. Ay, agri ka, madamdaman ton. Apay, pagtalnaik laing tirik nak Sir Kevin. Barang no madamdamakit sa anak tong agnervyos. Iso nga, madamdama laing. Please, Sir Kevin. Daksang gasat kasin yung tawan din napasamak kaday di nga kanito kaday di nga gundaway. Saan na pulos nga nagkalma wenno nagtalna tirik na ni Joella ang nervyos ket nagbabawi. Kasta unay ti kasta unay ti soron ko. Pasakit ulo. Ninamnamak nga dan mapasamak mi maminsan laeng agbidutak ko na maminsan laeng garamidak ti madi. Sa palakas jay. Hindi na history na napilit na ni Jonas nga kaopisinaak kaubraak nga nang istorya ti pudno nga napasamak kita. Katawaan nakit din. Hindi na katawaan nga kasta parang Jonas. Madisnog ka. Kitaasin no kung matindi ang katawa pare. Imagine ka kay suna nga adda nakasulisog king ka nga babae. Kat adda kayon iti unig ti silid ti motel. Ngimawan ti napasamak. Nagbali ti panunod na. Katawa nga ta. Takasanukit kasta unay met ti nervyos na. Namin duwa kano ngamin nga dandani na ramos isuna. Iso nga permit nervyos na kano iti. Duwa kami iti sila din. Ngayon apegarod, ngayon palubos mo nga. Awan ti napasamak parang Kevin. Kit pilitek ko mga rod. Adda ka di nga rod ganas ko no pilitek isuna. Di ko na mapare kat talaga nga nakapoy ka. no syakla ko maagat awan na. Nagpakpakawan ko makanyak tinamay aking kuha na. Nagsayangin pare. Sayang. Nakasaysayang nga talaga. Saan ka kadimanan nga may makidungaw nga makiandingay, daddy? Asino man na tinatay? Ket ni Sir Jojo nga maestro, honey. Nga asawa ni Ma'am Esther nga maestra. Dati pinaltugan da gapot ti Wen. Ti pinaltugan da gapot kinababaero na. Ket ti main suspect da kano ket di asawa di babae ni Sir Jojo. Ape ngamin nga agbabae da ti awan ati adda asawa na. Ket uri man awan ti asawa na madilat ta Madi apulos ti agbabae saan ka di? Iso nga di mo tultuladin idahan, daddy. Tapno di na kamit paltugan. Agsingsingpet ka, daddy, Ay, una. Siyak pa iti kunayo, anak ko. Nakasingsingpet akit. Kaday tala unit ti pagyamanak yung kahani. Ti kinapudno ti panagayat mo kanyak. Taamok nga iti kaanuman kat di kanto agbabae. Adi naktupulos liputan. Una, honey. Diyak tupulos aramidin da itang abanag. Ibang Joella da ito hello. Sika manin. Diyak kadimit ko naking nga saan ka nga tumatawag. Angin, padasan ta kumamanin, Sir Kevin. Anya? Maudin. Sa anak to ng Agnebios, promise. Tsaka yatan. Agsakit laing ti ulo. Agbali to man ti panunot mo. Sa anin, Sir Kevin? Mayat itan. Ada nang isuro kanyak ti aramidek. Anya? Mangitugot ak iti arak. Mangitugot ka iti arak? Wen, kit no uminumak, may ikat ka na iti nervyos ko. Iso nga please, Kevin. Maudin. Nga, padasin tamat iti beach resort. Isot papananta. Mabalin ka di, Sir Kevin? Please. Alam o, Sir Kevin. Pinagusto nga rod ni Joella iti may kadwa ken mauding ko na nga gundaway kasin yung tano talagang no agbabawin to manen jak tubulos kayatan. Pinagusto manen gapot ta masayangan anak day di damo nga awan tinapasamak kasin yung nga kanayon kumadlatan nga mapampanunot malaglagip may imagine what if ada napasamak mi nagsayang ko na. E dito makitak pa laing isuna makitak ti hubog ti bagina kat at nga masayangan na nga kaday di nga damo gundaway kat nakitak ko man dagiti mansanas na angim nagbabawi met nakitak ko man dagiti petchay na dagiti tahong na angim nagbabawi met naagkak ko man dagiti jay
Diyos ko. Apo ay maminsan laing met ko na. Jak to ulitin eh. Urit ako na namat ni Juwela nga padasin naklaeng. Ramanan naklaeng. Raman-raman laing nga kas ko na ni Kasin Bernard Bonos iti Hawaii. Ramanan na kanulaeng maminsan kat di nakto kano kulkulitenen. Kadagpaiso kasin nyo nga iti beach resort tinapanan mi. Kat adayin tugot na nga empelite. Kat iduneg ti close nga cottage iti igit ti baybay. Indasar ken linukatanen ni Juwela ti arak. Uminom ta nga dua, Sir Kevin. Pampaik ka ti nervyos ko. Adapel lang amin nervyos ko ita. Angim to no makainumak, awan ton. Mala sige-sige nga ron. Nakarga akong di baso. Cheers. Cheers. Inumin mo ito na. Data, intagay ko. Sige. Apay. Nagpait. Ay. Hindi nakatawa na kasta Damon ka dito, uminom iti arak. Sulisog ka nga talaga, Juwela. Saan na bale? Shucks, saan ko nga damot uminom iti arak? Kaya nagpraktisak imuna. Nagpraktisak pa iti kalman. Taugak man hindi baso ta, Kevin. Kat uminom ta. Tamadamdama, saan nakton nga agnervyos. Sige. Paspasan ta nga rod na kat magbag na ti oras. Sana mabalin nga maladaw ang kagawid. Sige. Cheers. Cheers. Pait na talaga. Masanay kang tumitlaeng, Sir Kevin. Idi pa'y laing nga mariknak ti tama ti arak kasin yung tajak maten na pupuutan, imasek maten ti uminom iti empelite, aglalugit adamat nga rod ti ice na. Nagmayat maten ti anayas na ti arak kanya ket. Diyan ko napupuutan nga naka-adopt ti iminom iti empelite. Di marik na akong ikas lang agpulpuligos meten ti lubong ko. Kevin. Kevin, rugyantan. Saan ako nag-nervyos? Sige. Idatay ko pa lang orahin. Juwela. Wow. Apay. Itakakadilahin nga makakita iti barukong. No. Ang imitakalain nga makakita iti kasta. Mabaling ka din nga gamat. Agulit ka. Madamdamalain. Wow. Wow. Nakapanti ka laing yan, Juwela. Apis ka. Aglabos kang tumit, Ket. Ikatenta kita t-shirt mo. Sige. Api marigatang ka. May kat-t-shirt ko. Ay, sa ako di mangikat. Sige. Excited ka na unay. Ginamatamot na di mansanas ko, Sir Kevin. Sti ati barukong. Ni Juwela ti amin napagan-anay ko kasin yung nakita na nga nalpay te armas ko.
Mm, sakti makaamo. Nakaadom ngamin ti inom mo, iso nga kasta. Angem sakti makaamo, Sir Kevin. Riingek nga riingen dayta. Ah. Mm. Oh. Oh, po nagmayat ti panangayayam mo. Hindi armas ko, Juela. Aramidek ti amin tap no umingar. Tap no tumangken. Tap no marugyantan, Sir Kevin. Madi nga talaga. Siguro, masapol nga romansain ka. Sige man nga, Rod. Angim agkang ka umuna. Agin nagekta, Sir Kevin. Bayat nga ayamek dati armas mo tapno no. Tapno umingar. Sige. Sige. Sige, Juela. Madilat ka. Balik ka. Madi. Madi pay. Agre ka. Siyak ti makaamo. Romansain ka. Agkak ti barukong mo. Sige. Magustuwag da ita. Sigurado nga umingar rin. Umingar ti armas kon. Sige. Wow, nagmayat. Nagganas, Juela. Nagganas ko na mangim. Madimatlat ta. Sir Kevin. Madi. Data kami ta nakadadot ininom mo. Kunak nga pagpaikat nervyos laeng. Kayak data. Kayak data. Sige. Ipadas mo nga. Anya. Padas mo nga isubo. Kanem. Sigurado nga umingar data. Sigurado ka, Wen. Alam. Isubo mo na. Sige nga, Rod, Sir Kevin. Wow. Nagbarati unig tingiwat mo, Juela. Goray ka. Madin sakit madi nga talaga. Nalukning. Kaslak lamang mga ti marshmallow, Sir Kevin. Api nga ta. Diyak manam mo. Tatakot lang nga mabarte ka kastoy. Diyak pinapadasan ti minom ti adu nga arak. Kas ti gayam ti riknana ti mabarte ka niya. Api nga min nga kinaadum ti minom. Ipadas ko mampay Anya? Nakaturong metten. Agur-urot metten ni Sir Kevin. Ay, na. Makabuutak ka sinyong nagsakit ti ulok at napalain ti tama ti arak. Awan meten ni Juela iti sibay ko. Awan meten ni Sunay ti uneg ti siled ti motel nga ti resort nga nag-check-inan mi. Kaya di kitak ti cellphone ko. Ada message na. Nagawid ka nun ta tinurugak ka numit ngamin. Na bad trip ka no. Diyos ko ay happy mit ngamin nga. Happy ngamin nga kinaadok ti minom. Jakmat amo ka kasi kain ti tama na kanyak. Sa amat kiti nga ado di ininom ko ang gaputa sa anak kasanay nga minom kat. Nagalisto ka na Bartek. Nga madimata ni Mingar ti armas ko. Diyos ko ay kasano nga deto yun pauna yun. Nung kaano nga awan ni Juela, itamat nga umingar. Diyos ko. Paunay mo tan. Katatawagak man ta. Pagsublik dito
Dinawagak ni Joella tapag subliek kasin yung gaputa iminga rin ti armas ko ngem nakaawid ka numeten. Ken masuron ka no kanyak. Nakakaisuna ka no nga mapatgan ko man tikid daw na angim. Di mo't nagbalay gi. Jak mo't napatgan gaputa. Saan mo't nga timanggan wala imingar ti armas ko. Kat pati siya kat masurunen, nasakit ti ulok manen kasin yung. At talaga nga ninamnamak, nga adan mapasamak mi kini Joella. Nga nung malagip ko, no, imagine, dati napasamak ko ma. Tikit kaingar nan, di armas ko. Diyos ko, saan na ito paulay mo ito. Kaya pala nagsakit ti ulok ang ni. Ay, na Diyos ko, ayaw. Nagawidak nga rod kasin nyo nga tama-tama pa'y laeng. Ada pa'y epekto ti arak kanya ken. Ada pa'y laeng ti aarmak. Ano apay ket di nga idi awanin ni Joella isukit diti panagdarup ti kalaban. Agim awamaten ti kalaban nga darupen nan. Iso nga nagawidak ket pinanunot ko. Siguro kat saan nga naikari nga. Saan nga naikari nga da mapasamak mitap no. Tikas na kat saan kumatlaan nga nga liputan ti asawa. Siguro kat inaramid ti Diyos ti wagas nga iminumak ti adu nga arak tapno no tikas na kat saan nga agbalay gi ti sulisog kanya. Siguro agad naikari nga dati armas ko kat para laeng kini bakit ko. Nagawid akit nakita kadagos ni Sharon ni bakit ko oh Sharon ni anya ti mapaspasama king kahani sangsangpet mo laeng anya ti orasen mailiw orking ka honey mailiw no inaldaw tapat nga kikita. I love you so much honey. Di kanto pulos saktan, di kanto pulos liputan, di kanto pulos guliban. Si kagat si kalaing ti babae ti biyag ko, itakin iti agna na ayon. Uy, anya ti mapaspasama king ka, aping kakasat, nakainom kat sa, angutin ka man? Saan? Aping kakasat angot mo, agat arak ka. Angot, di kati kaubraak nag-iinom. Saan? Nakainom ka? Ala, angutin man sangaw mo? Ako naman? I love you. Kita, nakainom ka. Kasi basit lang. Ani, basit lang. Aping mga iminom ka. Napang kami nga iti beach. Kadigiti kakaduak. Kadigiti kaubraak. Napilit dakmat nga iminom. Basit lang. Intaman iti silid ta, ani. Uri ta, awang pwede kiti anak ta. Anya? Intan taapay. Basta, mailiwag hanin. Ano dito, idusuldo. Isagid-sagid mo kanya. Api nga nakatangtangken. Naka mo epekton sa tiarak. Iso nga intan, pagustuhan na ko na hanin. Nakatangtangken itang yung api nga awan madimit manin. Diya karod mo. Uwan nga agpaiso. Natangken ita nga iti isang sangpit ko hani angin iti adata diti silad tanggat kasla madimat manen ay kasano nga ron ito no maminsanin bakit no madidija ininom mo bakit no sobrang ti inom mo saan nakaingar itay nakaingar ti agawidak anya iti agawid ka pala ang gumingingar rin saan nga di nakita tan di narakop na ay aping imingar ala api ko mang umingar epekto siguro ti arak bakit kan nalagip ka ngamin ti mama ti arak ay ninong ko kat dagos ka nga nalagip kat siyempre akit inimagine ko nga ada mapasamak ka datang iso nga imingar bakit iso nga nag-awid kasta ka di uwin api nga nga itakat awanin api nga nalpay mo't manin at tsakarod mo padasin man romansain na bareng no umingar. Sige.
Anya mayat? Mati. Padasi man nga igaman. Ay ayamem. Oh, tilada ka nga talaga. Baka sumangpad kita ubing. Gundawayan tang awan da pa. Ala na. Sige. Oh, mati. Kureka. Imagine man. Imagine dati aramidin ni Juwela hindi rabi. Oh, hindi tama yan. Oh, ingat pa iso. Deta, timang timbang kanan. Rabawan na kon. Tugawan mo. Isarek mo. Sige. Ape nga nakagidem ka? Tapdo ma-feel ko. Dati-dati met nga nakamulagat ka, no? Agka naig ta. Sa bali ita Padasik man ba't nakakidem? Tilada ka nga talaga. Sige, rugyamon. Imagine man ni Juwela. Mayat ba't gayam siya? Umingar nung imagine nga ni Juwela dati nakarabaw kanyak. Anya, agtantanimitim ka. Isa sa ambagat. Kunak, nagmayat. Kunak, nagimas kunak. Ala, rugya ka. Gani, baka sumangpad na kita ubing. Sige, honey. Rugya mo. Kevin. Sige. Kevin. Sige, bye. Sige, Kevin. Agoy ka. Apa yung sarding mo? Kevin, Kevin. Di ka madla isawang tinagan ko. Dati-dati no, agkanaig ta. Saan ka? Isawang mo tinagan ko no, agasog ka. Ay. Mas dawak yung kasab sa bali ka ita. Ay, saan? Pinakakidim ka. Ita lang nga, kasta ka nga nakakidim ka. Sakit. Saan mo mat nga isawang tinagan ko? Dati-dati balikas mo nagan ko. Tunggal agimas ka. Agganas ka. Sige. Ulit. Ituloy mo. Sharon. Kevin. Sharon. Ay! Limok nin maten. Jack man mo. Alay, padasin man ulit. Anya. Agoy ka. Yan. Imingar manin. Isarek mo na. Anya tinaramit mo. Apa niya imingar manin. Awan. Inimagine ka lang. Inimagine ka nga. Anya? Basta. Ibaspasam. Iusok mo manin ituloy mo. Tamto aglipas ta nga duwan. Alan sige. Kevin. Sharon. Kevin. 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 Mas daawak kasin yung imaginek ni Juwela kat apo nakaing ingar ti armas ko. Ngem no saan kat kaslang madina kayat. Nga dahi talaunay tinagbaliri na problema. Aging gaita kasin yung kat mapanpanunot ko pa laing ni Juwela. Nga tunggal agkanaig kami iti asawa kat malaglagip ko dagiti duwa nga gundaway nga adda ko man napasamak mingim saan met ka natuloy. Nga imagine nga no kumaad natuloy ket imagine nga kakanaig kami kini Juwela, matagtaga-inip ko pa yen. At apay namin sa ngarabi nag-wet dream sak gabo kini Juwela. At problema itan ket no agkanay kami ti asawa ket kaslang awan ti ganay gay ko, awan ti rurugsuak.
No gagangay laing agkanaig kami nga agasawa, angim no agkidema ket imaginek nga ni Joella ti nakarabaw kanyak, wenno sa angket ni Joella ti rinabawak, no ni Joella ti mangrumromansa kanyak, no imaginek ni Joella ti rumromansay ket kasta unay met ti rugso na, ti riknak, ken bagi, kasta unay ti ingar na, makadkadlaw pa yan ti asawa kasinyong, nga tunggal agkanaig kami ket nakakidema kakastoy nga kasabali ti panpanunutek, kasabali ti imaginek. Agat atap pa isunan nga amangan no sa bali ti imaginek. Siyempre paglibakak mo na saan ko na. Kasinyong sakbay nga maladaw ti amin, sakbay nga yasot pakaperdyan ti relasyon mi nga agasawa, namagik man no anya ti aramidek, namagik man no amuyo no kasanok nga mapukaw iti panunod ko ken lagip ko ni Joella nga ureb no awan met tinapasamak kada kami idi kaputa saan kami met nga nagbalaygi iti namin duwa nga gundaway nga pinadas mi ngim kanayon met latang nga iso ti imaginek nga no imaginek ket narugsuak angim no saan met. Balakadan dakman, tulungan dakman kasin, masabol ko kadi agpa-check up iti psychologist when anyaman, adda ka dinaskin nga aramidek. Ipudnok kadi ti asawak, ti amin-amin, ang mga no dayta, ti may isang rason, baka ti konsensyak, ket iso ti gapuna, no apay nga nagbalimatan nga kasto ti anakon ti sexual ti libido kon sexual appetite kon nga madimeten umingar saan ko nga imaginen deti babae nga kasla frustration ko nga ginandat ko idi nga kanaig ngem dimet natuloy adda ka di psychological effect na dayjay kasinyong dakay man ti pagsaludsudak. Iyo na kung ti agyaman, kadagiti makaited ti balakad kanyak kasinyong, okay la kanyak, no damot ti madi nga maibagayo, kasti ko nak, tawak, lalaki aklaeng. Amin tayo ket agbiddot, ket dayta ti naaramidak abiddot, nga kayat ko nga aturenen. Tapno ti kasta ket saan nga maperdi nga maminpinsan, ti binangon mi iti asawak a pamilya. Okay, agyaman akmet ken kakasin ti anos mo nga nangornos nang ibasa ken nang idrama ti pakasaritaan ti parikot ko iti biag. Nasapay kumaket adda na ibati na nga adal kadagiti padak alalaki nga masulsulisog ken kasameten kadagiti babae nga mangsulsulisog. Ken nagserbi kumamit nga liwliwa tayo ken pagsarbingan ti biag kada kay amin nga nakabuya ken nakangeg. More power to your program kasinyong and God bless everyone. To'y agbababawi iti naaramidan nga biddot. Kevin iti Ordaneta City, Pangasinan.